Buongiorno signora. Buongiorno. Come sta? Bene. On the lung and spleen.